Jakarta deh. Mau ke rumah putih nggak? Mau lagi nawar-nawarin rumah? Enggak lah. Berapa? Berapa? Kemarin yang paling papa bilang buat kos-kosan. Ada keren. Kita makan-makan enak rumah. Ada kos-kosannya jadi sekalian di kos-kosan kau kayak bandar orang Jakarta itu banyak lah, banyak yang mungkin. Jadi banyak. Mau banyak. Mau. Insya Allah. Ke belakang ya. Pas kita ini cari tahu siapa? Halo guys. Pikir apa lagi? Arbil mana? Di Inggris di Inggris di samping. Itu guys sama Miss Tuti. Kita lagi siap-siap. Soalnya 20 menit lagi kita on air. Ini kribil kau ya? Jangan biarkan bungamu merana.